Minjhani? Hi pfukini, minjhani n'wina? Hayi pfukini. Xexi mi nga xi khoma laha i yini vito ra xona xexi mi xi chayaka kwala? Lexiwani xi vitaniwaka i xipendana. E. Xipendana lexi kombisaka ku i swilo swa ndhavuko. Ndhavuko lowu vakokwani a va chaya wona khale. Va xi vitana ku i xipendana. Okay. Lexi fambelanaka na lexi va xi vitanaka ku i rigubu. Okay. Lexi fambelanaka na lexi va xi vitanaka ku i xitende, xizambi. Eish, swi ri khale a ku ri na swilo swa kahle mos. Se se mi xi endli njhani xexi? Xi endlisiwa ku yini? Lexiwani loko mi lava ku kuma xona mi ya mi ya kuma nsinya wa wa xifiringoma. Okay. Ivi mi vuya mi tshama hansi mi xi vatla. Ivi xi xi huma xipendana xi kutani ivi mi ya mi ya kuma nsimbi liya va yi vitanaka ku i xinari liya. Xinari leyi ya fana na leyi ya ka tani. E. Okay. Leyi ya risenge a yi endli ku tirha xinari. Okay. Ivi mi xi vamba ke ke. Ivi mi xi endla leswiwani se loko mi xi bohisi leswiwani xa setiwa xi lexi loko xo hupanyana xitalaniwani a xi humesi sawundi liya a xi humesi leswi mi lavaka ku chaya swona. Eh, se ni vona kun'wana u nga ku mafurhetela nyana or mo xi khoma hi nomo wa mafurhetela. E, lexi xi humesaku risimu i nomo lowuya. Okay. Nomo lowuya wo wu humesaku risimu loko ni kha ni wu tlakusa. Okay. Wu va wu kha wu cinca ti-voice, wu cinca magenge. Okay. Hayi eh eh ma swi twa musi n'wina. Se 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 sweswiwani eh sorry Voneni lani eh u nga vutisa. Se leswiwani a swi vitaniwa yini khale a ku ri a ku ri music kumbe a va swi tiva na vakon'wana loko va fikile va cheriwa xilo lexi ku humelela yini? Vakon'wana loko va fika a va swi tiva ku ku na xipendana. Khale loko n'wanuna a gangisa ntombi Loko a nga yi lavi ku ta yi hlamula hi nomo ku na ku rhandza, a a ba xipendana a komba jaha leriya ku se ni ku rhandzile hi xipendana. Ya. Ma swi twa? So ntombi liya swi komba ku ri a yi ta swi twa ku la. E ku la se ni Risimu leri rhandziwile. ri beriwa mina se ni rhandziwile. E. Okay. Se se i ndhavuko lowu a wu tirha ngopfu ka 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 swa marhandzu na na ku lovolana ntsena kumbe na loko vanhu va ti tshamele hansi va. A va a va ma ma hungasa hi xona. E ndhavuko lowuwani a wu tirha hi sweswiya swa ku nyumba ku vula ku na ku rhandza i va u tirhisa xipendana u vula hi xona ku na ku rhandza i va wu va ndhavuko wa ku loko ni tshame hansi a hi nge ni na problem sweswo swo taniya na tikeliwa loko no za ni khoma xipendana lexiwani ni chaya a xi kota ku ni susa ti-problem hikuva ni kota ku humesa hinkwaswo leswi swi nga mbilwini ya mina ni chaya. Se se n'wina mi xi dyondze kwihi na n'wina mi gangiwe hi xona xexi? Mina xipendani ni xi dyondze a kaya ka mina la Machele la hi ku beburiwa ni huma ka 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 Mulamula a ka Chauke ivi ni ta ni ta kulela la ka vakokwana wa mina Machele a ka Xiyangiyangi. Okay. Ni ti kona hi 1972 a ka Xiyangiyangi. Okay. Ku kondza ni za ni ta ni ta kuma vikati bya ka Khosa la ka N'wahila. Ni kha ni suka mutini wa ka Xiyangiyangi ko va kokwani wa mina kaya ka mhani. Okay. Se ni kumeka na ku laya ku ri no mhantsongo wa mina va rhandza ku ba xipendani ivi na mina ni nghenelela. Ni sungula ku ba xipendani lexiya ni kha ni dyondza leswi va endlaka swona. Se a mi nge se gangiwa loko se. Hayi a na ha ri ntsongo a na ha ri Ah, okay. xin'wanani lexitsongo. Okay. Se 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 i ncini lexi nga mi endla ku se sweswiwani mi zama ku hayi lexi na xi landza lexi? Sweswi lexi xi nga endla ku ni ku lexiwani na xi landza na xi lava ku xi pfukelela ni le ku tweni ka swilo leswi swi chayachayiweke swin'wana swi nghenisa tinhlamba ma swi twisisa nyana swin'wana swi nghenisa tinhlamba swin'wana a swi chayiseki la ku nga na mukon'wani a swi chayiseki la ku nga na vatswari se ni ringesa ku komba vana va mina ni ku vananga ku na xipendana ni ta byela papa va zama ku ni vatlela xipendana ni mi komba ku swilo leswi swa normal swi chayisiwaka hi leswiwani a swi na nhlamba phakati leswi e. Se se tinsimu leti a mi a mi ti tivisa ku yini a a ti tiveka njhani kumbexana ku ri na ndhawu laha a mi ti dyondza kona kumbe munhu loko a a a titwela ku tsaka mbilwini a rhandza munhu a to a swo titela njhe ku. Swo ta emiehleketweni loko ni kha ni chaya ku fanele ku huma risimu ri ni byela ku sweswiwani ni vulavula yini. Hayi phela khale a ku ri na swilo swa kahle okay eh kombela mi subscribe kwalano ya swo tala link yi tata kwala hansi ma yi vona musi kwala hansi. Ku na link. So okay lava n'wina mi nga swi tiviku i mhani N'wayila kusuka ka Hasani ka Mbalati sweswi va hlamuseleni ku ri vona va bebule ka Mulamula ka Chauke va suka va ya Machele ivi hi ku tekiwa va tekiwa ka N'wayila ka Hasani Mbalati. So okay mi ta hi bela risimu ro hetelela mi hi byela ku ri leri mi ri chayaka sweswi ro ri vula yini risimu. Okay. Hayi mama chaya. Hayi hayi mi chayeni singene. A risimu leri ri ri vula yini rero? Leriwani risimu ri kombisa ku mina ni tekiwe hi nuna lowo a ni ndlulaka a nga na masiku makulukumba aka mina. Mara ni tiyisele vukati lebyiwani ni tshama ni byi tiyisele ni kha ni swi vona ku i munhu kulukumba ni n'wi hlayisa ku za ku fika la a nga ta a ta nghena emidendeni a denda mina na ha sele na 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 7 years na ha ri ni na ha ri na malembe ya ku ni nge se denda. Se sweswiwani ri vulavula hi timhaka ta ku mama yi la tana mudendeni kata mina u nga chavi ku ta mudendeni kata mina u nga chavi ku ni landza emudendeni. Yes, yes. Khazamula wa ku vitana. Ya, so sekeni khensini. Khensi ngopfu. Swinene. Ayi.